I titoa e au tēnei waiata Waiho i te toi poto kaua i te toi roa hei waiata whakangahau mō mātou o Ngāi Te Rangi ki Tauranga Moana nei i roto i te rohe whānui o Mātaatua rohe mai i ngā Kurī ā Whārei ki Tihirau. That song was put together by Turi Te Kani, my sister Ngā Roimata, and I don't know who else, other people. And that was, they went on a hīkoi that Te Rangi Hauhiri did, and they went on buses. And they what do you call it, got the song together for that occasion, for that. And it's about our tūpuna, Te Rangihouhiri. Ae. Te hekenga o Te Rangihouhiri mai me kī i haere ia ki Whangarā, nē? Ae. Me o Tāwhitirahi, ka hoki mai ki Tauranga, koira te, te, me kī tana hekenga mai ki konei. Tae mai ki konei, koira te, te waiata rā e pā ana ki tērā haerenga o te, te iwi o konei. Ko Tāwhaki, ko Wahiaroa, ko Rata, ko Mahumātangatanga, ko Waimahutanga, ko Ruatapu. Tōia te waka o Ruatapu. E tōia te waka o Ruatapu kia tutuki ki te moana i a nui tawhiti o te whatiti kia piki whakarunga ai te rā i whakatapua ai e au ina te kōrero whārua tapu titia tōna manawa e te whakaaro katoa kupu Whakaitia tona. Puta uru tapu o Uenuku! te haka Te Huri Pūreiata i te tau 2002, waimarie tō mātou kura, te kura tuarua o Rītana, te uru atu ki roto i te whakataetae nui mō ngā kura tuarua o Aotearoa. I tū ki Ōtautahi, ki Te Waipounamu. Nā reira i whiriwhiri māua ko taku whanaunga, a Te Mōrehu, a Nikora, ko ia te kaitito o te haka nei, ka tika me mea atu ki a ia. Me tētahi o aku pāpā, a Taina Ngārimu, ko ia tō mātou kaumātua, pakeke, kaiārahi hoki, i roto i ngā āhuatanga haka, waiata me ērā momo āhuatanga. Ā, heono rā, i te whiriwhiri māoa ko taku whanaunga, he aha he kaupapa hei kawe ki roto o Te Waipounamu, ā, nā reira i whakaaro māua mō ngā, he aha te hononga, he aha he hononga a Te Tairāwhiti ki Te Waipounamu. He ngāwari te whiriwhiri kaupapa, nā te mea i taka mai ana ko te whakapapa a Porourangi ki a Hamōtarangi, ana tae noa atu ki tana teina a Tahupōtiki. I uru atu ērā kaupapa i roto i ērā atu o ngā momo waiata, ana ka titiro māua ki tētahi tīpuna rangatira, ariki, tipua e kī ana ko Paikea. Ko taku mahi ko te whakatinana i te mahi ā-ringa me te, me kī, me te hanga he rangi kia āta taki i te haka. Me te mea anō i reira hoki a Pāpā Taina, ā, nō te ao kōhatu me kī, tērā tohunga rangatira mō te haka, te mō te aha rānei. Āpiti hono tātai hono. Kei te whakaaro mō ngā tīpuna, ngā kuia, ngā koroua kua mene atu ki te pō. Ā, me kī, kua haere ki tua o te ārai, kua haere ki te rua o Matariki. Ā, kei reira tātou ā tōna wā, kei reira tātou e tūtakitaki anō. Ā, ā, orite ki te whakatauki o Taharākau, ā, me atu ko. Ngāti Maru, ā, ko Tini Whetu ki te rangi, ko Mati, Ngāti Maru ki raro. Ā, Tini Kahawai ki te moana, ko Ngāti Maru ki uta. Ana, he tini whetū ki te rangi, um, tini tangata ki konei, ā, e mihi atu ana ki a rātou mā kua wehe atu ki te pō. Pēhea. He waiata i rangona te katoa o Te Tai Rāwhiti, me kī, i ahu mai i te, i te takiwā o Tokomaru, arā, i, i Te Hokowhitu-a-Tū. He hononga ā, me kī ki waenganui i a mātou o Manutūkē ki a rātou o, o Ōtokomaru. He waiata aroha, he waiata um, harikoa, he waiata whakakoakoa, ā, ā, mō te, mō te tangata ki tōna, ā, whaiāipo me kī. Ā, i, i Uru mai tēnei waiata ki roto um, i a mātou, i a mātou e mahi ana i te kura o Manutūkē, um, e nā tēnā uh, ka, ka, ka rongonui, um, he waiata rongonui mō mātou o konei i tēnei wā. I roto i. Nā te Māngai. Kaipāho.